Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр акци пирки пӗлтернӗренпе пӗрле фонд хысни 58 миллион ытла тенкӗпе тулчӗ. Чӑваш Енри предприятисем тата республикӑра пурӑнакансем пуҫарулӑх кӑтартаҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен укҫипе ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем валли кирлӗ хатӗр туянаҫҫӗ. Квадрокоптерсем, тепловизорсем, рацисем, бинокльсем, металл шырамалли хатӗрсем, автомашинӑсем – шӑпах ҫак япаласем салтаксене кирлӗ те. «Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр» акци шайӗнче республикӑри чылай предприяти хӑйӗн продукцине парать. «Элара» ӗҫченӗсем каҫхине сӑнамалли 5 хатӗр, дизель генераторӗ, 2 квадрокоптер парнеленӗ. Газпа ӗҫлекен пӗрлешӳ монокулярсем ӑсатнӑ. «Лента» предприяти пуҫаруллӑ. Кунта ӗҫлекенсем ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫлансанах пулӑшма пуҫланӑ. Юн юхнине чаракан 2 пин хатӗр, 6 пин перчетке, 220 ҫемҫе наҫилкка хатӗрленӗ вӗсем. Пӗр шухӑшлӑ пулсан, пӗрле ӗҫлесен кӑна пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултаратпӑр. Ентешсене пулӑшу халӗ те кирлӗ. Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр ырӑ пуҫарӑва Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫын хутшӑнма пултарать. Укҫа-тенке экран ҫинчи QR-кодпа комиссисӗр тӳлеме пулать. Эрне кӑларӑм валли Милена Алексеева, Павел Ритков.